El león que no se encontró. Que no se encontró en años. El león perro o el perro león, como sea. Pero vamos a ver. Las aves. Estas son un tipo de aves. Miren esa. Parece muy enojada. Miren, esa es la macho y esa es la hembra. Bueno, ahora vamos a ver este tremendo árbol. Miren. Que tiene cactus. Miren. Ahora vamos a ver a unos perros. Que son... Por eso están en jaula, por eso... Como sea. Cállate. Ahí están esos perros. Pobrecitos, están casados. Bueno, hay que guardar mucho silencio con estas bestias. Que sí. Da un tremendo paso. Wow. Miren pues, son tamañas bestias. Me quisieron comer un día. Ok, vamos a ver mejor el baño. Vamos a ver el baño. Aquí está el baño. Aquí está el parabrones. Oh, miren, la regadera. Aquí está el jabón. Y ahí es para niños. Y ahí está el basurero y ahí está el papel. Y ahí están las ventanas, por si apesta mucho. ¡Uy, cochín! No, mentira. Vamos a ver. Vamos a ver un conejo australiano. ¿Qué es ese conejo australiano? Lo vamos a buscar. Aquí tenemos un conejo. Miren, es hermoso este conejo. Se fue. Ahí se va. Se fue. Bueno, este es el final de nuestro video. Y tengan un lindo día. Adiós.